ye moo faŋo waati. A ye m maa la faŋ. Artists who have a message that they would want to convey and reach out. So without much ado, I would want to invite His Excellency Lawyer Ousainou Darboe to read the statement that has been agreed by the principals. Thank you so much. So it will just be a statement, no question and answers, and we will later on share with you the document that is going to be signed by all the principals. But that statement is what will be read here right now. I hope that is okay. Yeah? Okay. Thank you so much. Thank you very much. Ladies and gentlemen of the press, of course, this particular event is intended to really Okay. M maŋ jele ɲiŋ kuwo la. Miŋ faŋo ka miira ɲiŋ kuwo to baake. It's very shocking. UDP, m bee la UDP, ŋa miŋ loŋ. And then Mama Kandeh, m bee la Mama Kandeh, ŋa miŋ loŋ. I ka m fahaamu le. Ɲiŋ kuwo faŋo is very interesting. Wo le ye a tinna n ko Barrow ko a niyo lem de, a be ɲiŋ laa la le, a niyo lem de, a be ɲiŋ laa la le. Bari fo a te seŋ election o win doroŋ. Saayiŋ i ye naa jiibee UDP, i be 400 soto la noo ɲaadii le, saatewo doolu to, miŋ be ko Kombo ɲiŋ Santo ɲolu. Adama Barrow, wo be how many, wo be jelu le soto la, like ka 6000 ne moyi. UDP 400. Ɲiŋ kuwo n ka miira baake, m maŋ a understand. Ɲiŋ kuwo n ka miira baake, m maŋ a understand. UDP, ŋa miŋ loŋ, with all this huge crowd. Kombo faŋo kono, Kombo kono, i buka UDP je boyi dulaa doolu to faŋo faŋo. Puru i ye UDP je ko a tambita jee 400 wo le faŋo problem wo lom. Very sad. 400 i ko UDP ye wo soto, dulaa doolu to faŋ problem wo lom. I ka Adama Barrow je le 12,000, 20,000, 18,000. UDP ka tara 4,000, woto 300, woto 200, woto one something. Adama be 1,000, UDP be 300, Adama be 500, UDP be 50, Adama be 10,000, UDP be 3,000. A kuwo ka m miira baake. Ɲiŋ kuwo ka m miira baake, UDP. M bee ŋa miŋ loŋ. No. No. After fanaŋ, Essa Faal fanaŋ boy. Wo fanaŋ wulita boy. Wo mu moo kutoolu ti de. Wo la wuloo fanaŋ, wo ka wo moolu minnu bee wuyu woyaata Essa Faal nooma. No, Mama Kandeh. Mama Kandeh. No. Even tuma la miŋ na APRC faŋo dammaa loota a faŋo ye. With Ganu. APRC with Ganu. Janniŋ APRC ka so, i ye a loŋ Ganu faŋo niŋ moo maŋ naa baake. APRC le wutita wo ɲaama i taata. I ye naa APRC be diya, kabiriŋ i la own congress o faŋo soto, Foni faŋo dammaa dammaa kono, i ye wo jiibee. I ye naa a moyi ko APRC niŋ Mama Kandeh le soota ɲoo kaŋ. I ka Mama Kandeh moyi muntoo le? 40, 30, 20. M baadiŋ, hakkiloo. M baadiŋ, wallahi, tooɲaa, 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 tooɲaa. M maŋ a fo UDP, a kelelaalu maŋ siyaa. M maŋ a fo GDC, a kelelaalu maŋ siyaa. M maŋ a fo APRC, wolu maŋ ke former ti. Bari APR, n ko hani coalition o jamaanoo faŋo, coalition o jamaanoo. Kabiriŋ Mama Kandeh wulita tumoo miŋ na, niŋ i ye wo huge amount faŋo je Mama Kandeh faŋo, i ka a fo le yes. I ye naa APRC jiibee. Wolu felente congress o ke just Foni, a maŋ mee faŋ. Just Foni jaŋ a maŋ mee. Wolu taata i saw anduŋ a tara nuŋ North coalition, wolu le stockta. Domandiŋ taata Barrow. Barrow minnu faŋolu be congress ke faŋo Foni faŋo dammaa dammaa jiibee. Wolu le soota Mama Kandeh kaŋ. Two huge party. Two huge party. Mama Kandeh niŋ APRC. Wolu le soota ɲoo kaŋ. I ka Mama Kandeh moyi le 30, 20, 50, 40. UDP fanaŋ na UDP. N ko hani UDP la faŋo raadi jiibee Basse maafaŋo. Wo niŋ n si a fo Sukuta ɲolu maafaŋo. I faŋ ka a loŋ ko kat Kombo kono. UDP ye 400 soto Kombo kono. 400. 400 Kombo kono UDP. Woto i ko 700, woto 900. Barrow ka jelu le soto? 10,000. Hey, m baadiŋ, ali fanaŋ waayi. Hani Essa Faal miŋ mu Essa Faal ti faŋo, niŋ a be a ɲaama wo ɲanta tambi la 1000 faŋo la le. Kombo kono niŋ a be a ɲaama a ɲanta tambi la 700 la le. Hey, I'm very disappointed. Very, very disappointed. Wo le n na Barrow ko nte be faa la le, bari ɲiŋ be ɲiŋ gaɲee la le. Bari a be faa la, a be ɲiŋ gaɲee la, ate le ye a loŋ a be a gaɲee la ɲaamiŋ. Bari a kuwo ɲiŋ siita miiroo la baake. Ayi, n baadiŋ, wallahi, UDP. UDP. Wallahi, ali wolu la movement o jiibee rek. N ko UDP fo labaŋ NPP nkoolu faŋ ka a fo ko tooɲaa, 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 tooɲaa. N ko fo, ok, fenke a too duŋ faŋ, i la wo moo ɲiŋ miŋ ka a fo ko, a fele n ɲinata a too la fo Njai Mane le mu baŋ. Fo a ka a fo ko ɲiŋ mu Jine niŋ Kansala, maa loŋ ɲaadii niŋ Kansala la keloo le miŋ ti. Niŋ UDP je, i labaŋ i ka a mara hani. Mama Kandeh, wo niŋ APRC le soota ɲoo kaŋ. I ka Mama Kandeh moyi le tatti. I ka Mama Kandeh moyi le tatti. Ɲiŋ kuwo maŋ sii miiroo la. Hani Essa Faal miŋ wuluta kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ faŋo. Banjul farata teema taata Essa Faal. Dulaa doolu to faŋ, niŋ Essa Faal kidita naŋ. Niŋ i ka, Essa Faal faŋo miŋ ye a loŋ ko fara kutoo loŋ paketoo kono. I ye naa Essa Faal Park, APRC minnu balanta la rari foɲi. Niŋ i ye wo faŋo jiibee i ka a loŋ ko kat, i balanta le, balanta le. Wo Essa, wo foɲinkoolu le niŋ Mama Kandeh soota ɲoo kaŋ. Aniŋ without NPP, Yaya Jammeh jamaanoo, Mama Kandeh is the third party, the biggest third party. And ate le warata, even GMC faŋo ti. Mama Kandeh kabiriŋ a wulita, ate le faŋo warata hani GMC faŋo ti, Mai Fatty la party ti. Mama Kandeh wulita, Yaya Jammeh jamaanoo. Mama Kandeh had a few huge followers. Wo niŋ APRC le naata soo ɲoo kaŋ. I ka naa moyi ko Mama Kandeh 10%. Woto i ye a moyi ko 15, woto 20, 30%. Essa Faal i ye naa moyi i ko 4%, woto 3%. Ousainou Darboe miŋ mu Ousainou Darboe ti, the whole Ousainou Darboe, all of Gambia bee la Ousainou Darboe. Wo le ka jelu soto? 400. Adama Barrow 10,000. Hey, baadiŋ, ali fanaa wayi, ali ŋa wake up, man. Yeah. Oh, yeah. Quite interesting. Very interesting. This is very, wo le ye a saabu n ko Adama Barrow ko ate muŋ ne keta a be election o forcé le mu wo ti. But of course, of course, a be a win na daamiŋ m maŋ wo le loŋ. A be a win na ɲaamiŋ m maŋ wo le loŋ. M maŋ wo le loŋ. It's the most dirtiest politic. It's the most dirtiest election ever. N nene maŋ miŋ je. N nene maŋ ɲiŋ miŋ je. Hey, come on, UDP. UDP, moo be UDP, UDP be 400 soto la noo ɲaadii le Gambia tonkoŋ naanoolu to. Ko dulaa jamaa miŋ ye a loŋ ko UDP member le be lafiriŋ wo to, 400. Barrow be tara la 8,000, woto 6,000, 7,000, 10,000, 20,000. Hey, ayi baadiŋ, ali fanaa wayi. Ali come on wayi, ali fanaa wayi. Hani Mama Kandeh miŋ mu Mama Kandeh ti, wo maŋ ɲaŋ na 30% vote soto la. 30, moyi baŋ, 30 vote soto la. 30 vote. 30 vote. Ay Mama Kandeh. N ko hani Essa Faal miŋ mu Essa Faal ti, miŋ ye a loŋ ko tali kunuŋ no wo wuluta naŋ, kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ no wo wuluta naŋ. Essa Faal. Niŋ ŋa a moyi ko ye two vote le soto, four vote, a ka n jaakali. A ka n jaakali. A ka n jaakali. Essa Faal. So i ye naa jiibee UDP, wo niŋ Mama Kandeh niŋ APRC le soota ɲoo kaŋ. Anduŋ Barrow ye Mama Kandeh, n batu de, very interesting. Barrow ye Mama Kandeh ŋa badaŋ jana, a ko Mama Kandeh ye naa naŋ ŋa i ke vice president ti. So, i ye moo miŋ select ka wo ke vice president ti, ite ɲanta a loŋ na le ko kat wo value be wo bulu le, makaamoo be wo bulu le. I ɲanta a loŋ na moolu le be wo nooma. Muŋ na a maŋ Mai Fatty kumandi puru ka wo ke vice president ti? Muŋ na a maŋ Halifa Sallah kumandi ka wo ke vice president ti? Because wo moo te wolu kooma ŋa a mara a la jeeroo to. So, tuma la miŋ na a ye APRC ŋaaba a maŋ wolu soto, a ye Mama Kandeh ŋaaba a maŋ wolu soto. APRC niŋ Mama Kandeh la soo ɲoo kaŋ, i ɲanta karitawo soto le miŋ tambita ɲiŋ ti. Barrow ye a loŋ ne ko kat Mama Kandeh huge fans le soto. Bari a ye wo weak wo le to. A ye wo weak wo le to. Because, okay, saayiŋ ali a konti doroŋ. Mai Fatty bi jee le. Barrow nene maŋ Mai Fatty kumandi Kafunkaŋ. Wo jee ɲolu bee be Barrow kooma. Muŋ na Barrow maŋ a fo Gale ko ali naa naŋ ŋa kiliŋ ke vice president wo to ali kooma? Bari Barrow taata Fooɲi le. A taata Kanilai le. A ye Yaya Jammeh kuŋo tepu tepu wo dulaa to puru wo la moo le saŋo a kaŋ. A maŋ jee soto. A ye Mama Kandeh kumandi immediately. A se wo ke noo vice president ti. Muŋ na a lafita Mama Kandeh naa? Because Mama Kandeh is the third huge party without NPP. APRC, UDP, Mama Kandeh wolu le ka fo. And Mama Kandeh is a brand new candidate the time of Yaya Jammeh. So Mama Kandeh have huge followers. A ye Mama Kandeh ŋaaba le a maŋ wo soto. Because wo maŋ tara coalition o kono. A taata Yaya kaŋ a maŋ wo soto. So Yaya niŋ Mama Kandeh le soota ɲoo kaŋ. So Yaya Jammeh niŋ Mama Kandeh soota ɲoo kaŋ. Wo ye Barrow hijack le. A ye kuu jamaa le tala wo to. Wo ye a tara Essa Faal be perform kaŋ. Essa Faal la perform wo to, wo ɲanta karitawo soto la miŋ tambita ɲiŋ ti. Sakantuma UDP. Wo le ka 400 soto Kombo kono. Karoo doo la santoo dulaa doolu to 400, woto 300, woto 1000. NPP ka tara 10,000, 12,000. Hey, n baadiŋ, ali kambo, ali wake up waay. Ali wake up waay. Ali wake up waay. You see, i be a kata kaŋ ne by all means puru i kana malu. I be a kata kaŋ ne by all means puru i kana malu. I be a kata kaŋ ne by all means puru i kana jii ɲiŋ siiraŋo kaŋ. Bari i ye a fo le, i ye tribal card use le puru ka tribalism perform. I ye kuwo bee use puru ka a perform. Essa Faal miŋ mu Essa Faal ti. I ye Essa Faal try le puru ka a castigate. I ye a castigate, i ye a castigate. Castigationo siyaata. So wo castigationo la siyaa ɲiŋ, saayiŋ muŋ ne ke, moo-wo-moo i la karte santoo ŋa a miira domandiŋ ne bii wo to. Moo-wo-moo i la paanee kono domandiŋ bii wo to. Moo-wo-moo i la paanee kono domandiŋ bii wo to. Resultsoo domandiŋ bii wo to. UDP, wo la 400 soto. N ko UDP i ka stadiumo, Bakau Stadiumo to kabiriŋ i futata de. N ko i ka yeloo je le fo la be kamita hani Bakau Stadiumo to. I ye a fandi le tep. UDP, wolu taata Sukuta, i je fandi tep. Hani baseɲolu maŋ faŋ kabiriŋ i jiita wo to, ali a jiibee doroŋ. So UDP le ka 400 soto, Barrow be 20,000. Hay, come on, ali fanaŋ waay. I ye a loŋ waatoo doolu, a ka beteyaa le ŋa kuwolu bula i tenkuŋ domandiŋ, ŋa naa bula kuwo doolu nooma ka research. Ok, n be bula la kuwo doolu nooma le ka research, bari i bi naa la le i ye n neŋ jaŋ, ali kana worry, ali i bula i ka naa i ka n neŋ, ali i bula i ka n batandi, ali i bula i ka n against. Ntolu mu diyaamolaalu ti, muŋ na i ye a miira niŋ n siita n na buŋ kono, ŋa n daa bondi internet diyaamoo to, i be n neŋ na le baŋ? I te n neŋ na. So niŋ i ye a je i ka n neŋ, n be jaŋ ne, internetoo le mu, ali i bula i ka n neŋ. Bari ɲiŋ siita biiroo la kendeke. Ite ye a miira patiyo miŋ ye stadiumo fandi. Patiyo miŋ ye Banjul stadiumo fandi. Wo le be naa la, i ko i niŋ Adama Barrow le ka ɲoo saba. Ite ka 400 soto, Adama ka 20,000 soto. Ite ka 17,000, 16,000, 10,000. Ite be 400, 7,000, woto 1,000, woto 4,000, woto 5,000. Adama be ite ɲaato. Hakiloo. Hakiloo. Hani Mama Kandeh miŋ mu ka, n ko, ali ŋa ɲiŋ dulaa firi n faŋo le saayiŋ. N lafita le ŋa ɲiŋ dulaa kiitiyolu te n faŋo ye. Mama Kandeh. Ba Adama Barrow nene maŋ moo ŋaa banaŋ jaŋ political leader ko i ko naa ŋa i ke vice president ti. Saayiŋ ŋa ali ɲininkaa. Muŋ ne na Adama Barrow ka lafita ka Mama Kandeh ke vice president ti niŋ wo kafuta a kaŋ? Ŋa a miira Mama Kandeh la huge party yaa. Ŋa a miira a ye wo le je. Moolu be wolu bulu le, ŋa a miira a ye wo le je. Muŋ ne na a maŋ taa dooyaa? A te taa la dooyaa because moo te wo bulu. Muŋ ne na a maŋ taa Mai Fatty yaa? A te taa la wo yaa because moo te wo bulu. Muŋ ne na a maŋ taa Essa Faal yaa? A te taa la wo bulu because moo te wo bulu. Muŋ ne na a maŋ taa NUP yaa? Because moo te wo bulu. Bari muŋ ne na a taata Yaya Jammeh yaa, a maŋ Yaya soto noo, a naata a ye Mama Kandeh kumandi, because m bee ŋa a loŋ ne without NPP, is UDP, APRC, Mama Kandeh. Mama Kandeh le mu third party ti. Saayiŋ Mama Kandeh kumandi puru ka wo ke vice president, wo ye baŋ. I ɲanta a loŋ na le ko kat, a la fooroo to ko n be a kata la by all means ŋa gaɲee, wo le mu ɲiŋ doŋo ti. A ye muŋ ne ke? Mama Kandeh kabiriŋ, Mama Kandeh le ka jelu soto, 30 vote, 20 vote. Ay, n baadiŋ, ali ŋa hakiloo, ali ŋa miira waay. Mama Kandeh, 20 vote. Hani past electiono miŋ tambita, a jiibee Mama Kandeh kuumaa jee ɲaameŋ. A jiibee a ye kuumaa jee ɲaameŋ. Mama Kandeh le ka 30 vote soto, 10 vote, 15 vote, 40 vote. I ye naa Ousainou Darboe jiibee dulaa doolu to minnu ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ ko UDP niyo be laariŋ jaŋ ne to. A ka jelu le bondi wo to 400. Adama Barrow ka jelu le muta 8,000, 9,000, 10,000. Hakiloo. I ye naa APRC jiibee de, minnu balanta de, minnu balanta, wo le siyaata minnu taata, minnu taata wo mu dantaŋ ne ti, minnu balanta. Kabiriŋ wolu jiita Fooɲi tumoo miŋ na, i faŋo ka a loŋ ko kat moolu be jaŋ ne. Wolu la rari i faŋo, kabiriŋ i ye a je tumoo miŋ na rek, i kamfaata. NPP wulita i ye telefonolu cika, i dunta Facebook, a ye a je le, ali be balaŋ na niŋ Ousainou Darboe winta jaŋ, a te beteyaa la, niŋ Ousainou Darboe winta, a te beteyaa la. I ye kuu jamaa fo, i ye kuu jamaa fo, because wolu la wo balaŋo niŋ i la rari, i ɲaa ye wo le je. Wo le naa move, wo niŋ Mama Kandeh le soota ɲoo kaŋ. Wallahi, Mama Kandeh ɲanta tambi la ɲiŋ na le. Mama Kandeh ɲanta tambi la ɲiŋ percentageo la le. Bari Mama Kandeh ja, n ko bankoo kaŋ dulaa jamaa be jee. A buka futa hani 50 faŋo. Hakiloo. Mama Kandeh buka futa hani 50. Anduŋ a la ɲiŋ campaigno, niŋ i ye hadamadiŋo je ka a miira hani. Mama Kandeh la ɲiŋ campaigno, niŋ i ye hadamadiŋo je ka a miira hani. Ite ko wo hadamadiŋolu, wolu mu jinoolu le ti, i ye Mama Kandeh dendikoolu le duŋ, wolu maŋ ke Gambia diŋolu ti. Because niŋ electiono siita, wolu be Mama Kandeh joloŋ na de, i te Barrow. So Barrow le mu wo moo ti miŋ ye a loŋ ka, ay, come on, ay, ali fanaŋ, ali wake up, waay. Ali wake up, waay. Ha! Mama Kandeh. No, no, no. Bari ŋa Mama Kandeh paak. Ŋa i bee la keebaa ɲininkaa UDP. UDP 400. Niŋ Barrow be 10,000, UDP ka tara 2,000. Niŋ Barrow be 20,000, UDP ye tara 5,000. Niŋ Barrow be 1,000, UDP ye tara 75. Niŋ wo be ke la noo ɲaadii le? Wo be ke la noo ɲaadii le? Anduŋ i ye naa jiibee, which is very interesting de, miŋ faŋo interesting de. Niŋ UDP ye Barrow daŋ, like, niŋ UDP ye Barrow daŋ, a ka ke only 70 le ti, woto 100, woto 50, wo le ka tara i teema. Bari niŋ Barrow be UDP daŋ na, a ka ke 10,000 le ti, 8,000 le ti, woto 5,000 gap, 5,000 kilometer. Niŋ UDP be Barrow daŋ na, wo ye ke 2 kilometer ti. Bari niŋ Barrow be, woto 50 kilometer. Bari niŋ Barrow be UDP daŋ na, wo ka ke 10 kilometer le ti. Woto moyi baŋ 1,000 kilometer. Ay, baadiŋ hakkiloo. APRC la balaŋo, i la campaign-olu faŋo, niŋ i ye a je faŋ i ka wutu, i ka taa campaign-o la dulaa to, i ye naa a moyi ko APRC niŋ Mama Kandeh le soota ɲoo kaŋ. Anduŋ, very interesting. Ali lamoyi niŋ jaŋ fanaŋ na de. Ɲiŋ paatoo to ali lamoyi kendeke. Kabiriŋ Mama Kandeh maŋ soŋ kafu la coalition-o kaŋ, moo jamaa le be a nooma. Moo jamaa baa le be a nooma. Anduŋ Mama Kandeh la kafubaliyaa coalition-o kaŋ, i si a loŋ ko he is not an enemy of Yaya Jammeh. Because waati nene sotota i ka APRC-nkoolu moyi le, niŋ ntolu la APRC patiyo ye a baŋ, ntolu bi taa la Mama Kandeh le. Bari i ye naa jiibee saayiŋ, tuma la miŋ na APRC diŋo be a la APRC, anduŋ APRC diŋolu ye wo le taa, i taata Mama Kandeh. Nduŋ Mama Kandeh la kafubaliyaa coalition-o kaŋ, i ɲanta a loŋ na le ko Mama Kandeh is another big third party in the Gambia during Yaya Jammeh's time. So niŋ wo third party yaa be wo to, i ye naa je APRC niŋ Mama Kandeh soota ɲoo kaŋ, it has to be halaba. Wo ɲanta siyaa la baake le. Be pare itolu le naata soo ɲoo kaŋ. I siyaa baata wo ti le. Bari Mama Kandeh la karte kese soto, like 200, niŋ Barrow ɲolu be 20,000, ate be 200. Niŋ Barrow ɲolu be, like, 2,000, ate be 30. Can you imagine? Mama Kandeh le be 30 vote soto la. 30 vote. Ah, n baadimmaa. APRC hani minnu faŋolu balanta. Because bankoo be, i ye a je le, a jiibee de. Coalition le soota kaŋ ka Yaya wutu kodi. Anduŋ kabiriŋ ka Yaya wutu wo siiraŋ kaŋ, ŋa Yaya daŋ vote jelu le la? A maŋ siyaa baake. Is it, i ye a miira faŋ 20,000 vote faŋo sii le, kabiriŋ ŋa Yaya wutu wo dulaa to? Niŋ Yaya teema miŋ bi jee, i ye a miira 20,000 vote a ye a sii le? It's not that much huge. Yeah. Wo APRC la waroo be ɲaameŋ tendiŋ. Fo ite ko APRC bee le taata jana Barrow. APRC kabiriŋ i ye rari busa Fooɲi kono, i ka a loŋ ko 4000 balanta, wo le siyaata. Wo le naa soo Mama Kandeh kaŋ. I ko Mama Kandeh ka vote jelu le soto? 30. I ye naa mu UDP, mu UDP ti miŋ niŋ Yaya ka ɲoo jankuwante. Yaya le ka tara first, UDP ye tara second. Anduŋ every year election niŋ Yaya be UDP daŋ na, a ka ke gap-o le ti Barrow, gap-o ɲiŋ buka wara ko Barrow taa be ɲaameŋ. Anduŋ Yaya Jammeh is a 22 president. Barrow just, wo ye naa naŋ, just 5 years president. Wo niŋ UDP ka ɲoo daŋ tenteŋ, anduŋ Yaya Jammeh be jee le, wo niŋ UDP la ɲoo daŋo buka ke gap baa kataŋo ti. Yaya Jammeh niŋ UDP meeta kuruntu la naŋ, kabiriŋ 22, i la gap-olu buka ɲoo daŋ baake wo ɲaama. I buka ɲoo daŋ baake wo ɲaama. Fo Yaya Jammeh faŋo si a fasi téléphone, si a ka muŋ ne ke, a ko m batu n ka UDP la ɲaatonkoolu lipaŋ ka doolu soroŋ. N ka i lipaŋ ka doolu soroŋ. A ye a ke wo le ɲaama, because niŋ a maŋ a ke wo ɲaama, UDP be wuluu kaŋ ne every time puru ka ɲiŋ maanoo bondi ɲiŋ dulaa to. So UDP niŋ Yaya ka karaŋ karaŋ le. How many years be karaŋ karaŋ kaŋ? I ka ɲoo daŋ ne, bari i buka ɲoo daŋ baake wo ɲaama. Barrow bi naa la noo ɲaadii le 5 years saayiŋ tenteŋ? I ko UDP, wo le be 400 soto la, 300 woto 250, Barrow ka tara 2,000, 3,000 woto 10,000. Hakiloo. Hakiloo, ɲiŋ kuwolu fo n si i bula le sumayaa fo kono, ŋa naa ŋa bula a nooma koteke. Fo n si ɲiŋ kuwo bula la a ye sumayaa. I ye a loŋ niŋ election be keriŋ, n te ɲoo lamoyi noo la. Fo coocoolu si siyaa. So wo coocoo la siyaa ɲaŋ, ali i bula i ka coocoo. Bari of course, i ye naa Mama Kandeh fanaŋ jiibee. Mama Kandeh niŋ APRC le soota ɲoo kaŋ, te APRC niŋ UDP le ka ɲoo saba nuŋ jaŋ. I ka ɲoo daŋ dantaŋ ne la. Niŋ APRC be UDP busa la every year, i ka ɲoo daŋ dantaŋ ne la. Anduŋ wo mu Yaya Jammeh le ti. So Yaya Jammeh miŋ ye a loŋ ko m bee la Yaya Jammeh, ŋa naa ŋa wo wutu wo dulaa to. Anduŋ UDP niŋ wo ka ɲoo daŋ dantaŋ ne la. Waati jumaa le Barrow bi naa? Just 5 years. Hani a tara is a tribalist, i ye wo le use. Hani a tara siyolu bee maŋ lafi UDP la, i ye wo le use. But a te ke noo la tenteŋ. Fo UDP maŋ tara Gambia kono. How can that be possible? UDP, a ka only 400 soto, 500, woto 1,000, niŋ Barrow be 6,000, UDP be 2,000. Niŋ Barrow be 10,000, UDP be 3,000. Niŋ Barrow be 100, UDP be 20. Niŋ Barrow be 300, UDP be 50. Niŋ Barrow be 10,000, UDP be 2,000. How that can be possible? A huge gap. Fo ɲiŋ duŋ, fo Gambia duŋ, ɲaadii lom? Ɲiŋ duŋ, saayiŋ party maŋ soto, wo partiyolu minnu bee ka piritendi, i bee be NPP le. Even Doi faŋo jiibee de, Doi. Halifa Sallah. Halifa Sallah ka jelu le soto? 5 vote, 15 vote, 20. Hey! Halifa Sallah ka 20 vote le soto, 30. Ah, bah, c'est bon. Ɲiŋ kuwo, you see, you cannot have rest mind. Niŋ i ko i be diyaamu la ko i ye a loŋ Gambiyanolu le Barrow kanu. Hey, ali fanalu, ali wo bula waay. Gambiyanolu le, ali wo siifaa bula waay. Halifa Sallah. Allahu akbar. No. No. No, a ye a loŋ muŋ ne mu? Ɲiŋ mu internet le ti, ali i bula i kana naa man. You know? Ali i bula i naa i kaŋ neŋ. Ali i bula. This is an internet, you know. I ye a loŋ i maŋ lafi wala, i maŋ lafi komi moolu le ɲiŋ kumoo fo. Bari a be fo la, of course. Bari miŋ ye n jaakali faŋo. I ye a naa jiibee de. Halifa Sallah, kabiriŋ Mama Kandeh wulita. Ndeysaan, moolu faŋo le Mama Kandeh nene buli le. Because moo jamaa le nene sawunta nuŋ, i taata nuŋ Mama Kandeh. A maŋ soŋ kafu la coalition kaŋ, wo ye banku jamaa le faŋo kamfaa wo kuwo la. Bankudiŋ jamaa le kamfaata wo kuwo la. So Mama Kandeh ɲiŋ be jee, Ala naata ke wo ti, bari a maŋ election win, coalition le ye a win. A be siiriŋ a nooto a niŋ a la moolu. Wo Mama Kandeh niŋ former president la party soota ɲoo kaŋ. Can you imagine? Mama Kandeh niŋ former president, wolu le la partiyolu soota ɲoo kaŋ. I ye a loŋ wo ɲanta siyaa la le. Wo ɲanta siyaa la le. Bari i kana a moyi ko Mama Kandeh boy, a capan. No. Ɲiŋ kuwo, a kuwo siita miira. Hey! Hey! Wo le ye a saabu niŋ i ye UDP daŋ karitewo doolu la, it's really confusing. Because just recently, UDP janniŋ election faŋo be sii la, just last 2 weeks ago, i bota ka jana fandi, m maŋ a loŋ muntoo le faŋo, ŋa Sukuta le mu. I la last rally, i benta muntoo le faŋo to? I taata muntoo le? Hadamadiŋo niŋ i ye a je i ka a miira hani. So Barrow be tara la ɲaadii le 10,000, UDP be tara la 300, woto 3,000. Barrow be tara la ɲaadii le 20,000, UDP ka tara 1,000, woto 1,500. Barrow be tara la ɲaadii le 15,000, UDP ka tara 700. Hakkiloo. Hakkiloo. Aniŋ Yaya Jammeh mu Yaya Jammeh ti, a bee, m bee la Yaya Jammeh, duniyaa bee la Yaya Jammeh. Yaya Jammeh buka UDP daŋ tenteŋ. Yaya Jammeh tara 20,000. UDP tara 8,000 woto 4,000 woto 7,000. Wo siifaalu to. Hani Yaya Jammeh. N ka Ba Koteh le, Ba Koteh kay. Ba Koteh. Ba Koteh. I ye jee fandi le fo labaŋ fo i ka a miira hani. Ŋa a miira jawo kay saayiŋ Gambia bee le benta jaŋ. Est-ce que m baadiŋo faŋo te jaŋ? Est-ce que m baamaa te jaŋ? Est-ce que m faamaa te jaŋ? Hadamadiŋo. Ba Koteh, just Ba Koteh, Ba Koteh niŋ Sukuta i ye jee fara le. I taata Basse maafaŋo, i taa faŋo jee jiibee to. I ye naa jiibee Basse, UDP ka jelu le soto to? 200. Adama ka jelu le soto to? 2,000. Hey, m baadiŋ fanaŋ. 2,200. How many kilometers le be wo to? A siyaata baake. Basse. UDP Basse. No, ma, miŋ faŋo sunoo faŋo niŋ a balafaa warata de. Hani Fooɲi faŋo miŋ mu Fooɲi ti de, n ka miŋ fo de. Fooɲi, APRC be laariŋ daameŋ to. A jiibee ka miŋ bondi wo to. Mama Kandeh ka miŋ soto to. 60 lom, 60 vote, 40 vote, woto 30 vote. A ka wolu le soto Fooɲi ɲoolu maafaŋo. Woto maybe 1,000 vote. Niŋ a ko 1,000 Fooɲi, Adama Barrow ka jelu le soto wo to? A ka munta le ka Mama Kandeh kunuŋ naa ye jiyo laa wo kaŋ. Wo bee be ɲaadii? Nte maŋ a loŋ fo Mamad Njie. Be pare a be a la wo address na buka diyaamu nuŋ, ntolu buka a moyi, i maŋ a bondi wo dulaa to. Nte maŋ a loŋ, waayi, muŋ na niŋ ɲilu ka miŋ na wo dulaalu to jee. I maŋ a wutu wo dulaa to, i ye a bondi jee, dindiŋ mereŋolu samba naa, at least minnu fanaŋ daa kono diyaamoo ka tandi noo, a ka seneyaa noo. A kuwo siita miiroo le baake. Just think. Think. No, fo i ye a miira. Ali i bula i ye a fo rek, wii Barrow. Wo buka bayi. Hani i taata bii Alpha Condé yaa. Alpha Condé miŋ ye a loŋ ko dali ko is a world dictator. Alpha Condé miŋ ye a loŋ ko soojaroolu le ye a koo jee to. Hani i taata jee, i be moolu le taa la jee minnu ka a fo Alpha Condé is the best. Wo buka bayi. Hani Hitler miŋ mu Hitler ti. A lafita ka Africa bee ke gaadinoo ti. A ye ke worldwide mansa ti. Duniyaa bee la mansa. Hitler. Hani saayiŋ moolu le be jee minnu be lafiriŋ wo la. Hani i taata Donald Trump yaa the same thing. I ye Donald Trump kuwo kajafi rek, moolu le be neŋ na. So ntolu la jaŋ minnu be a fo kaŋ ko, haa, yeah, stop bringing confusion, haa, stop bringing problem, haa, stop bringing shit, oh, stop bringing ka moolu la mind jakasi. Ali i bula i diyaamu, wo buka bayi noo, duniyaa le faŋo be wo ɲaa. I taata daa wo daa, mansa si wicked ɲaa wo ɲaa, fo moolu le be jee minnu ye a kanu. Yaya Jammeh si jawuyaa ɲaa wo ɲaa, a mu moo doo la moo kendoo le ti. Barrow si kendeyaa ɲaa wo ɲaa, a mu moo doo la moo jawoo le ti. So ɲiŋ mu duniyaa le ti, ali i bula i ye kumoolu fo miŋ beteyaata, itolu maŋ je. Bari a kuwo ka n jaakali baake. Hey, Barrow maŋ ɲaŋ na UDP, Barrow si UDP daŋ a bee to tu. Kori kayira, aniŋ niŋ i ko i be diyaamu la ko haa, bari i ye a loŋ Barrow, UDP ye ntolu daŋ dulaa doolu to. A ye i daŋ muntoo le to, saatee jumaa? Aniŋ niŋ i ye a jiibee, UDP ye Barrow daŋ daameŋ to, a si ke noo a maŋ tambi saatee 7 na. Bari Barrow ye UDP daŋ daameŋ to i la fooroo to, i ko wo tambita hani saatee 15 la le. Anduŋ wo regionol bee, i ko Barrow le be santo. Anduŋ niŋ a be UDP daŋ na, a ka a daŋ gaa baa kataŋol la. I ye naa UDP la campaign jiibee i be faa kaŋ ɲolu ye ɲaameŋ. I ko i bi naa wo jiibee la wo ɲaama, i ko Barrow be tara la 10,000 ne, UDP ka tara 1,000. Woto Barrow ye tara 5,000, UDP be tara la 75. Woto 300. 5,000 and 300. How many gap le be tara la woto? Hey, n baadiŋ, wallahi, n maŋ a fo i be a la duwaa buka jaabi, bari hani tentinteŋ. Jee! Jee! Mama Kandeh niŋ APRC fanaŋ. I ye naa Doi fanaŋ jiibee, just Doi. N bee la Doi. Doi ka jelu le soto? 20, 30, woto 15, woto 75. Niŋ Barrow ye bori a taata 15,000. I ko Doi ɲolu wolu be 25 le, woto 175. Can you imagine? I ye naa Mama Kandeh niŋ APRC. Ha! No. No, Barrow la moolu. Barrow la moolu. Laajila. No, moo kana i la ɲiŋ jindibalilu tiɲaa ɲoo ye. I la ɲiŋ jindibali la kareera baalu i be minnu samba kaŋ. Moo kana wo tiɲaa i ye de. Ɲolu ɲanta ɲiŋ suboo domo la le bii suutoo. So bii wo kay i be suboo domo la le kendeŋ. Haa, nte kay, ŋa a meŋ nte le te beŋo to doroŋ. Bii nte le maŋ tara jee subu ɲimoo la doroŋ. Bari bii, i la ɲiŋ kaleera baalu, moo kana wo tiɲaa i ye. Bii jeenoo puupaa le mu. Jeenoo puupaa. Ɲokodee puupaa. A biimaa ka taa fo a ye saama la sindiŋ fo i ko i baŋ. A baŋta. Wo doroŋ ne be jee. Bari a kuwo ka n jaakali baake. Ɲiŋ kuwo ka n miira baake. UDP. No, wallahi, UDP, i ko UDP, ali lafita ka wo buruka le, bari tooɲaa, n maŋ balaŋ de. Ali lafita i buruka le, ali be buruka kuwo to, bari ɲiŋ teŋ buruka ti miŋ ye a loŋ ko we are expecting it. No, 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 i fanaŋ. Niŋ Barrow be win na, a ye win. Bari a te ke noo la wo ti, ite be bankoo kaŋ, ite ye 20,000 vote soto. UDP ka tara mutoo le 7,000. Ite be 15,000 vote. UDP ka tara mutoo le 2,000. Niŋ ite be 5,000, UDP ka tara 75 woto 50. Hakiloo. Hakiloo. No, n bi naa la, n bi naa la, ali la NPP party o, n bi naa la, ali kana worry. Nte faŋo bi naa la, anduŋ i ko i be n invite la puru ŋa naa ŋa perform stage o kaŋ. N bi naa la ŋa perform ali la stage o kaŋ, ali kana worry. N be wo ke la le nuŋ. Ye, n bi naa la le. Bari, bul yàq sama oh là là. Kenn du ma yàq sama oh là là. Wo le be keriŋ ko. Kenn du ma yàq sama oh là là. Bu kenn yàq sa oh là là. That's it. Ali be wo le to. Bari a kuwo siita miiroo la baake, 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 baake. Go back to the results. UDP faŋo niyo be laariŋ daameŋ to, santoolu to. Barrow niŋ a be wolu daŋ na, wo ka tara 4,000 be a niŋ wolu teema. Wo feeyaata le. 4,000 i tara ite niŋ moo teema. Ite faŋo ye a loŋ ko kato wo la moolu be laariŋ wo le to. Anduŋ Kombo fanaŋ la moolu be jee. I ye wo le ke. Saayiŋ because of Barrow ye a loŋ ne ko miŋ ko saayiŋ ko bari saayiŋ siyolu be siyaariŋ kooma jaŋ. Anduŋ ɲiŋ wolu bee be naatiŋ kooma tenteŋ. Niŋ ŋa feŋ feŋ kati rek i be a muta la n fee wo le to. Of course, hani a tara bii i ye suuɲaaroo ke election la karoo la, Mama Njie ɲolu bee tip kodoo la, woto bii a ye IEC tip kodoo la. Bari ŋa ate le je a niŋ IEC be kacaa kaŋ. Candidate ti jee ŋa miŋ niŋ IEC be kacaa kaŋ. Nte de m maŋ a je, nte m maŋ a je. Nte wo maŋ a je de. Candidate o miŋ niŋ IEC be kacaa kaŋ, nte wo maŋ a je. Nte maŋ a je de. Bari ŋa a je le ko ate le mu president ti a niŋ IEC be kacaa kaŋ. Bituŋ a ye miŋ taa ke sukoo ti jee woto a ye miŋ dii i la, nte maŋ wo loŋ. Nte maŋ wo loŋ de. Haa, nte maŋ wo loŋ. Bari tooɲaa, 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 kuwo siita miiroo le baake. M bee la UDP. Gambia bee la UDP, m bee ye miŋ loŋ. Wo niŋ Yaya Jammeh ka duŋ ɲoo la le faŋ, wo niŋ Yaya Jammeh niŋ i be duŋ kaŋ ɲoo la very seriously. UDP niŋ Yaya Jammeh faŋo buka ɲoo daŋ gaapoo la baake faŋ. Gaapundiŋ ne be tara la i teema, wo le be ke la border ti. Bari Barrow niŋ UDP teema, i ko i lafita ka duniyaa le loo wo to. Huge gap. Million kilometer. Hey, ali fanaŋ wala, come on, waay. Wo kuwo hay. Mama Kandeh niŋ APRC. Hey, fanaŋ, wo fanaŋ, ali wo siifaa bula waay. Hani Doi miŋ mu Doi ti. Doi every year ka kuumaa le. Doi every year ka kuumaa le. Mama Kandeh niŋ APRC le soota ɲoo kaŋ. Anduŋ APRC niŋ UDP la coalition o ɲiŋ, kabiriŋ i be janjuŋ kaŋ ɲoo la 2016, Mama Kandeh kuumaa le nuŋ. Mama Kandeh kuumaa, miŋ ye kuumaa ka tambi this year ti. Be pare ŋa naa ŋa wuli jaŋ ko n ka naa a fo le ko Mama Kandeh haa maŋ kuumaa, a ye win. Woto APRC niŋ Mama Kandeh soota ɲoo kaŋ, wolu le ka jelu soto? 30 vote. Ah, come on, 30 vote. 20 vote. 40 vote. I ka wo le soto. Anduŋ UDP, niŋ wo be NPP daŋ na, a ka ke 100 so le ti, 200 woto 300. A ka ke wo le ti. Bari niŋ NPP be UDP daŋ na, a jiibee de. Niŋ UDP be NPP ɲaato, a ka ke 1,000 le ti niŋ a siyaata, a ka ke 100 le ti niŋ a siyaata, woto a ka ke 15 le ti niŋ a siyaata. Bari niŋ NPP be UDP daŋ na, a ka ke thousand le ti. Hay, n baadiŋ fanaŋ, kabiriŋ ŋa a moyi ko UDP ye 20,000 le soto. Aniŋ UDP, niŋ i ko NPP ye 20,000 le soto, UDP ye miŋ soto, wo niŋ NPP teemoo jiibee, gaapoo miŋ be jee. Be pare wo moolu le, UDP la wo moolu le. A kuwo ka n miira baake. A kuwo ka n miira baake. Wallahi, n maŋ balaŋ ali se UDP gaɲee. N maŋ balaŋ wo la. Niŋ ali ye gaɲee, ali se gaɲee noo le. Bari gaɲee ɲaa doo bi jee, niŋ i ye wo ke, moolu ka sobi le, ka a loŋ ko ɲiŋ te normal wanoo ti. Hani Doi faŋo miŋ mu Doi ti. Doi. APRC jiibee. Ok. Barrow wulita le, a ko a lafita ka Mama Kandeh ke vice president ti. Muŋ ne a maŋ Halifa Sallah ke vice president ti? Ite la miiroo to. Muŋ ne a na Adama Barrow maŋ taa ka Halifa Sallah kumandi ka a ke vice president ti, ite la miiroo to? Because a jikoo to wo le mu ɲiŋ ti ko Halifa Sallah la fansoolu maŋ siyaa. Muŋ ne a na a faŋo kooma jee to, a maŋ Hamat Bah ke vice president ti? Bari wo fanaŋ be coalition kono. Muŋ ne a na a maŋ wo ke vice president ti? Bari a jikoo to le ko maybe n niŋ wo be kaba kiliŋ ne. Bari muŋ ne ye a saabu a maŋ soŋ ka Mai Fatty ke vice president ti? Niŋ i ye a je Adama Barrow ye Mama Kandeh kumandi. Mama Kandeh la moolu la huge ɲiŋ. A ka wo le je. Muŋ ne a na a taata Kanilai? Muŋ ne a lafita niŋ APRC ke vice president ti? Moyi baŋ, a ye niŋ APRC ye soo dulaa kiliŋ. Muŋ ne a lafita ka wo ke? I ɲanta a loŋ na le komiŋ ko a be moo ɲinoo la. So i ye naa jiibee de, niŋ a ko APRC le, ŋa sooɲoo ka wolu balanta. A ko Mama Kandeh, ŋa sooɲoo ka wolu balanta. Niŋ APRC niŋ Mama Kandeh soota ɲoo kaŋ, i ye a expect le ko kartoo be tara la tenteŋ ne. I maŋ moyi de n ka miŋ fo de. Ali maŋ moyi de n ka miŋ fo de. A maŋ Halifa Sallah kumandi ka a ke vice president ti. Ite la miiroo to, muŋ ne a na a maŋ a kumandi? A sondomoo kono ko wo la moolu maŋ siyaa. A maŋ soŋ ka Ganu kumandi nuŋ. Anduŋ a ye a loŋ ko Ganu fintita naŋ coalition o windiŋ Bandinkoo la. Muŋ ne a tinna, because a ye a loŋ ko wo la moolu maŋ siyaa. Muŋ ne a tinna a maŋ Mai Fatty kumandi, miŋ mu a la ex-lawyer ti? A keta ɲaa wo ɲaa, wo baadiŋyaa si tara nuŋ i niŋ wo le teema, i lata wo le loŋ nuŋ. Because a ye a loŋ ko wo la moolu maŋ siyaa. So muŋ ne ye a saabu saayiŋ, a maŋ Halifa Sallah niŋ Mai Fatty kumandi, a maŋ moo doolu kumandi? Muŋ ne a na a taata APRC kaŋ? Because a lafita wo le soo la a kaŋ, because a ye wo la moolu la siyaa le je. Muŋ ne a na a taata Mama Kandeh fanaŋ kaŋ, a ko a be wo ke la vice president ti? Because a ye wo la moolu la siyaa le je. So i ye naa i miira, ɲiŋ moo fuloolu la siyaa, APRC niŋ Mama Kandeh, niŋ wolu soota ɲoo kaŋ. Aniŋ wolu la rally n ka a je le. Niŋ wolu soota ɲoo kaŋ, wolu la candidate o, n ka a je wo ka just 30 vote le soto. 50 vote, woto 40 vote. Adama Barrow ɲoolu ka tara 10,000. Hakiloo, n baadiŋ, hakiloo. Hakiloo. Adama Barrow lem de, ate le taata Mama Kandeh kumandi pour ka ke vice president ti. M bee ŋa a loŋ ne ko wo la moo tiiyaa ɲiŋ a ka wo le je, wo le a na a lafita ka wo ke vice president ti. M bee ye wo loŋ ne. Muŋ ne a na a taata Kanilai? A ko Yaya Jammeh mu dictator le ti. A naata sii, a ko Yaya Jammeh n se a respect because he's a president. Tuma la miŋ na Adama Barrow le wo le fo. So Mama Kandeh niŋ APRC niŋ wolu soota ɲoo kaŋ, i ye a expect ko Mama Kandeh ɲanta ka 40 votes soto de, i la miiroo to? Ite la miiroo to, ko Mama Kandeh ɲanta 40 votes soto de, ite la miiroo to? APRC miŋ ye a loŋ ko niŋ UDP be wo gaɲe la every election, a buka ke big gap ti. Wo APRC le balanta. I soota Mama Kandeh kaŋ, wo ye a tara Mama Kandeh, kabiriŋ a finti kutoo coalition o kaŋ, is a key player. Is a key player. Kabiriŋ a finti naŋ coalition o huge party le bulu. Anduŋ kabiriŋ without APRC, he has a huge followers. So Mama Kandeh niŋ another huge party like APRC, wolu soota ɲoo kaŋ. Mama Kandeh ka 30 votes soto, 40 votes soto. Hakiloo, hakiloo. Hey, n baadiŋ, ali fanaŋ waayi. Hani Essa Faal miŋ ye a loŋ ko ate wulita faŋo. Essa Faal wulita saayiŋ, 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 saayiŋ. Niŋ a taata faŋ dulaa doolu to faŋ, niŋ i ye a welcome na, hani fenke, Gambisara faŋo dammaa dammaa, Gambisara kabiriŋ i ye Essa Faal welcome niŋ suwolu la. Wo a jiibee Gambisara, muŋ ne soto wo to? Hakiloo, bari ŋa wolu bee paak. Ŋa naa Halifa Sallah to. Halifa Sallah miŋ ye a loŋ ko daali a meeta perform la Gambia kono tenteŋ. I ye muŋ ne ke Halifa Sallah la? Halifa Sallah dulaa doolu to faŋ ko i ka miŋ soto faŋ a buka tambi hani 20 la faŋ. 15 nuŋ 14, niŋ a siyaata dulaa doolu to, wolu be ɲoo bandi kaŋ 20,000 ɲoolu la, 15,000. Ate ka 6, moyi baŋ, 60 le soto, woto 40 soto. Halifa Sallah m bee ye miŋ loŋ, woto a ye naa 30. Ŋa wo paak ŋa taa UDP to, m bee la UDP. Niŋ Mama Kandeh balanta ka soo i kaŋ, APRC balanta ka soo i kaŋ, UDP bi jee with their amount of people. Hey, n baadiŋ, i fanaŋ waayi. NPP se tara noo 10,000 ɲaadii le, UDP be 2,000. NPP be tara noo ɲaadii le 11,000, UDP be 300, woto 700. NPP be tara noo ɲaadii le 6,000, UDP be 850. Hakiloo. Hakiloo. Haa? Hakiloo. Adama Barrow meeta ɲiŋ fo la le. A ko ate niyo lom de, bari a be a je la le by force ɲiŋ election o ye a win. A ko ate niyo lom de, bari a be a je la by force fo a si ɲiŋ election, ɲiŋ mu ate la life le ti. Can you imagine? Life. Wo mu threaten ne ti ko. Anything a si a ke noo le dankota ka i sii. A be any threat ke la pour a ye sii. So niŋ tuma la miŋ na bii i ye ɲiŋ dulaa ko, a siita miiroo la. A siita miiroo la. A siita miiroo la. Ok, Barrow la movement o aniŋ a la action o, wo dammaa le be a tandi la nte niŋ atolu la ko Something must be, we don't have rest mind in ɲiŋ sector to, m maŋ rest mind soto. Niŋ ite ye Mama Kandeh kumandi, politicienolu be faariŋ Gambia le, i maŋ i kumandi puru ka i ke vice president ti. I ye Mama Kandeh dammaa le kumandi. Because Mama Kandeh, i ye a loŋ ko moo jamaa le be a nooma. I taata APRC, ŋa bayi moolu soto. APRC, UDP, Mama Kandeh. Wolu le mu huge party ti Gambia. Apart from NPP, niŋ i ye wolu bondi kuwolu kono. Bayiri wolu ka jeenoo launch doroŋ, wo le be jee. Bii jeenoo dammaa le ɲiŋ suutaŋ. So, tuma la miŋ na, Gambia kono, ŋa wolu bondi jee, ŋa ɲiŋ jeenelaalu bondi jee. APRC, UDP, Mama Kandeh. These are the biggest three party. So, ite la miiroo to, why, muŋ ne ye a tinna Adama Barrow maŋ taa Halifa Sallah kaŋ? I ɲanta a loŋ na Halifa Sallah koomoo, a ye a loŋ ne ko jee moolu maŋ siyaa. Muŋ ne a maŋ taa Mai Fatty kaŋ? I ɲanta a loŋ na ko hani Mai Fatty koomoo to moolu maŋ siyaa. Muŋ ne a maŋ taa wo parti doolu kaŋ jana, NUP ɲolu? A ye a loŋ ne ko moolu maŋ siyaa. Bari muŋ ne ye a saabu a taata APRC ŋa ba, a maŋ wo soto, a taata Mama Kandeh. Bari a ye a loŋ ne ko UDP wolu be kata kaŋ naŋ ne with a huge amount. Wo le ye a tinna kabiriŋ UDP la rally je Bakoteh aniŋ Sukuta, i maŋ suutoo sii noo. I maŋ suutoo sii noo. Saayiŋ the only way be muŋ ne ke la, Mama Njie be wo le tip la doroŋ. A banta, i ye a niŋ a la membersolu bee tip, million, millionolu. Bii ite ye a loŋ ko feŋke, a too duŋ faŋ, m maŋ a loŋ m be a fo la ɲaadii le. IEC staffs. Bii Mama Njie, niŋ i ye wolu je kulloo kono bii, bari wo duŋ kodoo be a bulu le. A ye 3 million ke moo wo moo la account kono rek, a ko dukara, ali dulaalu sii. A banta. Bari a kuwo be jakali la baake. Mama Kandeh ye wo ŋa ba, i maŋ wo soto. I maŋ suutoo sii noo. I taata APRC ŋa ba, i maŋ wo fanaŋ soto. I maŋ suutoo sii noo. Be pare ka naa moyi election to, wolu ka 30 le soto, 40. Gambia be dooyaariŋ ɲaameŋ tenteŋ, Adama Barrow ka 20,000 soto. UDP ka tara mintoo le, 7,000 woto 5,000. Adama Barrow be 20. Anduŋ niŋ Adama 10,000 wolu lipa, i ka UDP moolu 250 woto 650. I ka wolu le moyi woto 700. Moo be 10,000. Ɲiŋ kuwo, nte a ka m miira baake. A kuwo ka m miira baake. Hani doyi, hani doyi. Hey, m be la Halifa Sallah, wallahi. Halifa Sallah la makaamoo fanaŋ tambita ɲiŋ ne la, man. Halifa Sallah le be jelu soto la? 8 vote, 10 vote, 12 vote, 21 vote, 28 vote, woto siifaalu jana. Mama Kandeh. N ko hani Barrow faŋo la selection o, niŋ i ye a je a ka candidateolu kumandi ɲaameŋ aniŋ party puru i ye kafu a kaŋ, i ɲanta a loŋ na ko a ye kuu le landi wo le. Tuma la miŋ na a lafita ka Mama Kandeh ke vice president ti, a maŋ wo soto wo bulu. Bari a naata muŋ ne laa wo kaŋ? Wo la resultsolu to jiibee. Wo ka miŋ soto, wo buka futa hani 400 faŋ. A be futa la Dawda 400. Fo ɲiŋ dammaa la ŋa a miira i ye a jayi wo dulaa to faŋ domandiŋ. Bari because i ye a loŋ ko APRC ka futa a kaŋ ne. So niŋ IEC ye a koɲee jaŋ to, i be a fo la ɲiŋ maŋ normal. Because waati doo i ka bori technique le la. I ka bori technique le la. I be a fo la ko niŋ ŋa a koɲee Fooɲi kono jee a te beteyaa la, ali ŋa jaŋ bula a ye. Wo le ye a tinna i ye vote dii a la Fooɲi kono jee. I ye vote dii a la Fooɲi kono jee. Bari UDP miŋ mu UDP ti, Mama Kandeh niŋ APRC soota joo kaŋ. Ite ye a expect le ko i la vote maŋ ɲaŋ na tambi la ɲiŋ na. Wolu ɲanta Barrow beat la dulaa doolu faŋo to le. Bari itolu la moolu be laariŋ jee daameŋ to, Barrow ka kuu maa wo to le. Hakiloo. Puru i ye a fo it's the best history. Puru medialu ye a taa, niŋ worldwide medialu ye a taa, i ye a samba, i ye a la legacy dadaa wo to, i ye a la background o dadaa wo la. I lafita wo la de. Yes. Puru ka a la background o dadaa wo kuwo la de. Bari ŋa a loŋ ne, you know, a te diyaa la moo doolu ye, a te diyaa la moo doolu ye. Because miŋ mu problem o ti jaŋ, i ye a loŋ i ka lafi le puru komi ŋa n deyi, n kana a fo, woto n kana bula ɲiŋ kuwolu nooma. Bari a siita miiroo la le, ka a miira, ka kuwo ɲiŋ miira, a siita miiroo la le. Kuwo siita, it's very annoying. Very, very, very annoying. Very annoying. Halifa Sallah. Halifa Sallah. Gambia kono. Saatewolu kono tenteŋ, atelu be jelu soto la? 7 vote, 8 vote, woto 20 vote, woto 12 vote, woto 30 vote, 40 vote. Hey, n fanaŋ wayi. UDP. Gambia kono. Wo niŋ Yaya meeta janjuŋ na. Wolu be jelu soto la? 300, 400 vote, 500. Barrow be 6,000. Ali fanaŋ wayi. Wallaahi, i ye moo ko ɲaa wo ɲaa, ndeysaan. Fo Ala si doolu tu a ye jee, miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ. Yeah. Ali fanaŋ wayi. Ɲiŋ kuwo jaakaloo warata baake. Well. Nte de, a kuwo ɲiŋ, ŋa kuwo miira le, ŋa miira, I have no space to just try to calculation o faŋo daŋ le buka soŋ. Ka calculate brain faŋo kono, testa de blockato, e blockato. Allahu akbar. La ilaha illallah. Who contested the presidential elections, although it's still not concluded because we do not have the final result. So it's still not concluded. So we have this statement to make, and I'm honored that candidate Faal and candidate Mama Kandeh have allowed me to. No, no. Everything is possible in this life. Ŋa wo loŋ ne, everything is possible. Yeah. Bari hani Gambia faŋo miŋ mu Gambia ti, UDP niŋ APRC meeta janjoo la le. Anduŋ niŋ APRC be UDP busa la, i buka i busa big gap la. I buka i busa big gap la. But this time around, after niŋ i ye a juubee UDP, niŋ i ye rally busa stadiumo to, Fala Boy Camara hani, ɲiŋ teŋ kenseŋ ti. Anduŋ Barrow ka tara siiriŋ palee kono le, a ka a loŋ ko kati. Na moolu, m maŋ a loŋ m be muŋ ne ke la de. Niŋ n ɲanta ka faa, ali ŋa faa. Because ɲiŋ moolu m be a kata la by all means, m be muŋ ne ke la, but dankoo ŋa a je UDP stadiumo fara teema. I taata Sukuta, i je fara teema, i taata Bakoteh, i je teleŋ, i taata Basemma faŋo, i je control. I niŋ ɲolu be ɲoo taki kaŋ wo dulaa to jee to. Hani a tara ɲoo to boy, a fanaŋ why, come on. UDP taata Basse faŋo dammaa dammaa, niŋ a ɲanta ke la wo le ti ko Barrow be gaɲe la. Niŋ a be gaɲe la, a ɲanta gaɲe la Basse tundoo to, a be ke la kuu doo le ti miŋ be komi ko like niŋ a be daŋ na, maybe 300 different, woto maybe like 1,000, niŋ i ye a tara itolu be 10,000, UDP ye tara 9,000, wo siifaa, because kabiriŋ i dunta wo to, i ka a loŋ ne ko yes, jango ka ɲoo takoo le be jaŋ. Fo NPP diŋolu faŋo ka a fo ko ba tooɲaa, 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 tooɲaa. Na moolu juubee. I be siyaariŋ. Itolu faŋo ka wo confirm le. I ye naa UDP je, niŋ ite be wo daŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia regiono bee, saatee jamaa be jee, niŋ i be UDP daŋ na wo to, a ka ke thousands le ti. Gap, 8,000 different. Wo le ka tara i teema. But niŋ UDP be NPP daŋ na, wo ka ke hundreds le ti. Niŋ UDP misaali fee a be 6,000, Barrow ka tara 5,000. Niŋ UDP be 8,000, Barrow tara 7,000. Niŋ UDP be 10,000, Barrow tara 8,000. So niŋ, woto 9,000. But niŋ bii NPP be 10,000, UDP ka tara 2,000. Hakiloo, niŋ UDP be itolu daŋ na, wo ka ke just 1,000 gap le ka tara itolu teema. But niŋ itolu be UDP daŋ na, a ka ke 10,000 le ti. Hakiloo, baadiŋolu, ali fanaŋ wayi. Hakiloo. Ali a juubee rek, ali listolu to juubee rek, a maŋ normal. UDP duŋ fo ɲiŋ duŋ ɲaadii lom? Itolu minnu be ka naa naŋ tenteŋ, ka naa campaign ke UDP la, wolu mu Casamancinkoolu niŋ Sénégalais le ti. Woto Guinée Bissau-nkoolu le mu a ti. I bee mu ɲiŋ Gambian diŋolu le ti. I mu yeloo le ti. Bari wo be ke la noo ɲaadii le Kombo kono? Wo ka tara 300, ite ka tara thousands. Santo to, wo be tara ɲaadii le 300, ite ka tara thousands? Central, ite be tara ɲaadii le, ite ka tara thousands, wo ka tara 500? Haa? Mama Kandeh, wo le faŋo ye UDP la kuwo, a ye n baloo kono jani le. Bari Mama Kandeh faŋo le la kuwo ye n faa dak. Mama Kandeh. Mama Kandeh, miŋ lafita ka ke vice president ti. I ko IEC ye wo le laa Mama Kandeh kaŋ. Mama Kandeh miŋ ye a loŋ ko i be a ke la vice president ti. A ye baŋ. Wo le niŋ Yaya Jammeh la party soota ɲoo kaŋ. Capan. Aniŋ wo ye a tara, i maŋ Fabakary Tombong je. Fabakary Tombong ye a fo le. A ye a fo APRC-nkoolu ye le. A ko a niŋ Yaya be kaccaa kaŋ nuŋ. A ko Yaya, a ko ate ko Yaya le ko, ntolu ŋa Mama Kandeh le decide. Anduŋ APRC diŋo nature ye a kono kono, a lafita ka taa Mama Kandeh le. APRC maŋ laa party la Gambia kono fo Mama Kandeh. So i ye naa juubee Mama Kandeh be teŋ, APRC diŋo la saŋo ka taa Mama Kandeh kaŋ, a be a kontaŋ na baake. Wo nteŋ ka a fo ko UDP ka taa wo le kaŋ, a la domaŋ domaŋ. No, APRC love Mama Kandeh. That is their plan B and their best favorite party. Niŋ i be bo la i la party to ka sawuŋ jee, niŋ a tara APRC banta. But APRC niŋ Mama Kandeh be soo la noo ɲaadii le ɲoo kaŋ, i ka a moyi ko Mama Kandeh ka 30 vote le soto, 40 vote. 75 vote a ka wo le soto. So Fooɲi, kabiriŋ i futata jee, i ye a loŋ ko jaŋ Fooɲi, niŋ i ko i be Mama Kandeh koɲee la wo la jaŋ, diyaamoo be siyaa la le de, i ko i ye wo bula Mama Kandeh le pour ka jusoo ɲabu wo kuwo la, ka moolu scam. So Mama Kandeh niŋ UDP, niŋ UDP be 200, i ye Mama Kandeh samba naŋ 75. Niŋ UDP be 100, Mama Kandeh samba naŋ 30 woto 20. So Barrow wo le ka tara 3,000, 6,000, 10,000, 20,000, 15,000. N baadiŋ gapoolu jiibee waayi, n fanaŋ, n maŋ lafi UDP la, wo mu tooɲaa le ti. UDP kuwo maŋ diyaa moolu ye, wo mu tooɲaa le ti. But this thing, it's very interesting. It's very interesting. It's very interesting. Huh? Mama Kandeh la moolu be laariŋ daameŋ to faŋo, Jimara maafaŋolu to jana. Barrow jiibee a ye Mama Kandeh kunuŋ jee ɲaameŋ. A jiibee a ye Mama Kandeh kunuŋ jee. Is that fair? Is that fair? Niŋ UDP be laariŋ Badibu ɲolu le kono, aniŋ UDP be laariŋ Badibu kono le, suŋo le be looriŋ wo to. Barrow ka taa UDP kunuŋ Badibu kono. I ye naa jiibee Barrow ka ate kana muntoo le kombo, ka UDP kunuŋ karoolu bee la, regionolu bee to. Ey, n baadiŋ, wallahi. Ey, n maŋ a fo tooɲaa la, moo buka duwaa soto, bari ɲiŋ siifaa wo nteŋ. Saayiŋ ali ɲiŋ kuwo tu, ŋa ɲiŋ kuwo tu ali bulu jee. Mama Kandeh niŋ APRC la sooɲoo kaŋ. Aduŋ Adama Barrow taata APRC le, a maŋ i soto noo. A naata Mama Kandeh, a maŋ i soto noo. Muŋ na a taata ɲiŋ dulaa to? Because a ye a loŋ ne ko ɲiŋ lemu the two huge big parties ti in the Gambia. I taata wolu nooma jee, i maŋ wolu soto jee. Niŋ i maŋ wolu soto noo, niŋ wolu naata soo ɲoo kaŋ, wo be konobayoo le dii la i la. Kabiriŋ wolu soota ɲoo kaŋ, Barrow ye konobayoo maa, a ye konobayoo soto. So konobayoo ɲiŋ a ko ɲiŋ wo ke n be faa la dak, bari UDP te naa la jaŋ. So UDP koɲoo ɲiŋ, a maŋ daŋ wo fanaŋ ne de. Mama Kandeh miŋ mu Mama Kandeh ti, ntolu ɲanta a expect la ko Mama Kandeh niŋ a maŋ second taa wo to, a ɲanta ke la first le ti. Because party baa fula le soota ɲoo kaŋ. NPP mu feefeeroo le ti, daama feefeeroo. Ka kisi kisi ka feefeeroo ke, ka try ka duŋ dulaalu to, suuta tili wulaa la ka feefeeroo ke, feefee kafuŋ kafuŋ partiyo. So i ye naa moo doo tara, wo naata natural party. And another natural party le be jee, like APRC, wolu le soota ɲoo kaŋ. I ye naa UDP je, wolu be noo to. Wolu futata stadium to i je fara. I futa Sukuta baakoo to i je fara. I taata Basse i je fara. Wolu le ka naa i ka a moyi ko Barrow be 10,000, woto 8,000, UDP be 300, wolu ka struggle, UDP niŋ struggle 300. Jumaa koto Barrow? Niŋ Yahya Jammeh le, one can say it. Yahya Jammeh niŋ a be UDP daŋ na a ka ke gaapundiŋ ne ti. Waati jumaa lemu Barrow bi naa la ne? A ko ate ka Mama Kandeh niŋ APRC le daŋ. Fo wo maŋ kaaɲaŋ fo a ka UDP le kunuŋ ka jiyo laa wolu kaŋ. Hey, fanaa waay, come on, wake up, ali ŋa wuli. Okay, anyway, so ŋa ɲiŋ tu ali bulu jee, i ye a loŋ ntolu Samba Dee, ndeysaan, bii kay n na moolu. He? I la ɲiŋ subu domoo maŋ nte la time soto, baabu, no, Samba Dee te paak foloo, ntolu be daameŋ na jindi baloo niŋ na kaleeroo, ntolu be daameŋ. Bul yàq suma olala, bul yàq suñ olala. Yes, ali te ali la olala la. Bari tooɲaa, tooɲaa kuwo, ali ŋa ɲiŋ tu i bulu jee, i ye ɲiŋ calculer, feŋo te suutoo sii noo la, baa noo ko kat tooɲaa, tooɲaa. Ɲiŋ electionoo de, n maŋ a fo a feeyaata le de bari, a kuwo ɲiŋ siita miiroo la. Ali abaraka baake. Yes, n be line-olu open na le, maybe saama ɲolu ŋa kacaa, ŋa ɲiŋ line-olu open, ŋa moolu la opinion-olu moyi. Okay? Ali abaraka baake. Thank you very much.